Sindukan, DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro iyan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP Philippine Standard Time hali sa Pag-asa sakto alas 5 ang hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluan sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon, erot na madalangog ngunyan sa DZGB. Bareta alas 5, mga bareta ngunyan para sa aga, erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB, Bareta alas 5, kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol, halin sa iba-ibang parte kanalbay, asin kabikolan, ngunyan, uya, ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na aldaw sa pangaran kan News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez sa DCGB, mga bareta ngunyan para sa aga. GB garantisadong bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Enot sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal. Nakipag-uron si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga opisyales kan Danish company na Copenhagen Infrastructure Partners o CIP kasudma tanganing pag-ururonan ang mga oportunidad sa renewable energy as in sustainable infrastructure para sa Pilipinas. Ipinahayag kan CIP sarong Denmark-based green energy developer ang sa indang kumpiyansa sa pangangapital sa Pilipinas sa paagikan Asian Renewable Energy Solutions. Itutugdok kan kumpanya ang 3 bilyones US dollars na offshore wind farm sa Camarines Sur ang sa indang enot na proyekto sa Southeast Asia bilang suporta sa clean energy push kan administrasyon. Mientras tanto, iminabot na sa haros 80,000 na familias o 248,000 na katawo sa Western Visayas ang apektado kan bagyong Tino. Base sa situation report kan opisina kan Defensa Civil sa Rehiyon 6, ang nasabing numero sobra sa 51,000 na pamilyas o 161,000 na katawos ang naka-star sa halos 2,000 na evacuation centers. Pinakang dakol na apektado ang Capiz na igwang 33,000 na pamilyas, sinundan kan Iloilo 17,000 pamilyas, Antique 14,000 pamilyas, Aklan sobra sa 11,000 na pamilya, asin Guimaras 3,000 na pamilya o kaya sobra sa 3,000 na pamilya. Nasa 16 mahigit manaharong sa Western Visayas ang naraot dahil sa pagrapado kan bagyo. 16 lang. Nagpaabot naman nin 13 milyones de pesos na kantidad kan food packs asin non-food items ang mga lokal na gobyerno asin DSWD. Siniguro man kan Defensa Civil Rehiyon 6 na padagos ang sa indang monitoring asin koordinasyon para makaskas na masimbagan ang pangangaipuhan kan ng mga residentes matapos ang pagrapado kan bagyong Tino sa indang lugar. Sa katakod pang bareta na i-distribute na kan Departamento kan Social Welfare and Development ang mga family food packs sa mga apektadong pamilyas kan pagrapado kan bagyong Tino. Uminabot sa sobra sa 121,000 na kahon kan family food packs ang naipadara sa mga probinsyas na apektado kan kalamidad. Sa numerong ini, 40,000 mahigit na family food packs ang naidistribyo sa rehiyon sa Caraga Region, 21,000 sobra sa Eastern Visayas asin sobra man sa 25,000 sa Central Visayas. Mentras na 1,628 ready-to-eat food packs naman ang naidistribo kan DSWD sa man iba-ibang rehiyon na naafektaran man kan kalamidad. Sigun sa ahensya, padagos ang sa inang pagkapadara nin tabang para sa mga pamilyang naka-experience ng efekto kan bagyong Tino.
Nagpahayag din pagkadisganar si Cebu Governor Pam Baricuatro sa naging pagbaha sa indang lugar matapos magrapado ang bagyong Tino. Sigun kay Baricuatro, uminabot sa 26 bilyones de pesos ang flood control fund sa Cebu, alagad padagos ang nagiging pagbaha sa probinsya. Katakod kay ni siniguro kan opisyal ang padagos na espuersos kan probinsya, tanganing matabangan ang mga residentes. Mientras tanto, minabot na sa 52 ang nagadan dahil sa bagyong Tino, sigun sa NDRRMC. Igwapang tracing nawawara, sobra man sa 700,000 ang naafektaran as sinawaran nin istaran. Nakuha na kan search and rescue team ang bangkay kan anong katawo na lunad kan buminagsak na Super Huey helicopter kan Philippine Air Force sa Loreto, Agusan del Sur kasuhapon. Sigun kay Colonel Cristina Basco, tagapagtaram kan Philippine Air Force, kasabay sa mga nagadan ang 2 piloto asin 4 na crew member na miyembro kan sa indang search and rescue group. Kasabay man sa operasyon ang tulong iba pang helicopter units. Ang chopper hali sa Davao City asin pasiring kunta na sa Butuan City, tanganing magpreposisyon asin maghatod din ayuda para sa mga biktima kan bagyong Tino, kan mawaaran inining komunikasyon asin iba pang helicopter na kasabay sa misyon. Okay, sa iba pang helicopter na kasabay sa misyon. Padagos man ang pinagibong investigasyon para aramon ang dahilan kan pagbagsak kan nasabing helicopter. Dai nakaligtas ang mga atama na hayop sa pagrapado kan bagyong Tino sa Villa del Rio, Barangay Bakayan, Cebu. Nagbutuan sa social media ang nagkapera mga pet owners na bit-bitan sa indang mga atama na hayop sa indang pag-evacuar. Tigasabi na ipigwa pahiling digdi na sa panahon kan kalamidad, dapat man matawan nin atensyon ang mga atama na hayop tanganing makaligtas sa maraot na panahon. Sa iba pang bareta, lauman na may mga bagong papangatamanan na mga opisyal kan gobyerno ang pigasabing Lauman na may mga bagong papangaranan na mga opisyal kan gobyerno ang pigasabing very important witness na ihampang ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson sa masunod na pagdangog kan Blue Ribbon Committee in connection sa mga maanumalyang flood control projects. Sigun kay Lacson na nagbubeltang chairman kan Blue Ribbon Committee, ang very important witness na ini ang mataonin mga bagong informasyones asin konsisay in mga envuelto sa ghost flood control projects asin magpapakusog kan aligasyon may kinaaraman sa manumalyang mga proyekto sa mga nainot ng naanambitan sa korupsyon. Magiging dalan ang mga testigos para ma-wrap up o mabilog na ang gabos na dapat na maaraman para sa prosekusyon asin conviction kan mga involved sa flood control anomalies. Nakikipagtabangan na ang Departamento de Edukasyon sa iba pang ahensyas kan gobyerno tanganing bumilog ning sarong malinaw na protokol para sa pagsuspender kan klase. Katuyhan kaini na siguruhon ang kaligtasan kan mga estudyantes asin mabawasan ang pagkawara kan aldaw kang klase. Sigun sa DepEd, nakipag-urna sinda sa Departamento kan Interior asin lokal na gobyerno, Commission on Higher Education, Philippine Science High School asin Second Congressional Commission on Education para tukaron ang national guidelines sa pagsuspender kang klase. Dagdag pa kan DepEd na kada nawawarang aldaw kang klase, nakapapaba ininin marka kan mga estudyantes. Ultimong detalyes kan bareta, kaya sa dagdag pang bareta, gigibuhon sa aga ang fourth quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Sa informasyon kan Defensa Civil, gigibuhon ang NSED alas 9 nin aga. Mapon ang programa sa ceremonial pressing kan button alas 8 nin aga asin mahiling via live stream sa civilDefense.ph. Katakod kay ni pinag-inkaminar ang gabos na makisumaro asin suportaran ang fourth quarter NSED bilang paganda sa kalamidad, partikular na ang linog. Nagtutubod ang Bangko Sentral kang Pilipinas na makakatabang ang pagiging domestic-oriented kang nasyon tanganing maprotektaran ini laban sa epekto kan global economic slowdown.
Mahigpit na pigbabantayan kan Bangko Sentral ang mga pangkinaaban na pangyayari kasabay ang mga pagbabago sa regulasyon sa pag-importar asin tarifa kan Estados Unidos na pwedeng makaafektar sa ekonomiya kan Pilipinas. Ultimong bareta sa lado nasyonal, mantenido sa 1.7% ang inflation rate sa Pilipinas kan Oktubre ngunya na taon. Sigun ini sa pinakaultimong informasyon kan Philippine Statistics Authority o PSA na ipinaluwas ngunya na aldaw. Sigun kay PSA Chief National Statistician Claire Denise Mapa, siring ini ka na informasyon kan Septembre pero mas hababa kumpara sa 2.3% inflation sa kaparehong bulan kan taon 2024. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa Panginut ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Tatanems Flora sa Master Control sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat. Diyos marhay na hapon. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan